Hallelujah. Ini dengan berbinanan sewa. Hallelujah. Ningni bisa sileng pra. Ini sapram ningni aborsa kalam na jing aras kalam dong probafa. Hallelujah israfa. Dini ninga bini sewon kam de probafa. Hallo. Ninga on kam de probafa. Hallelujah probafa. Hallelujah. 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 Jesus Christus sendal mana. Mana diam lai. What? Moving revenue lai. Moving saya kau sortiyo. Hallelujah. Marcos ni noini posisi sport. Marcos ni noini posisi sport. Marcos ni noini posisi sport. Gesani fapkau susane. Yang paling Nazaran Yesus Kristus Markus ni noini posisi sport. Harus jaga Yesus kasa gamda mas kepada harbunai. Nude, obra dia buhut kau bebaji kunde. Sigide, bebaji sigide. Oh, mama, ada bengkau buhut. Anu nengkau tenbai, nengau bini, try ongkalange, ada biniau, mablamabu dahapin. Praise the Lord. Hallelujah. Jangan perfect lah ni, bikau ongkalan ni dia.
나저는 지수 크리스트 뭐 무엇 랭가 저희가 에스키카 방은 나저는 지수 크리스트 뭐 보고만데 능 베니파이 칼라 Praise the Lord Hallelujah Go right now Go 머리 강한 누구? Christmas belongs to God. And these belong to God. Let us pray again. Hamba yang kami berpakaian hallelujah. Sargani नोंनि अननाया गिदिर आरो नोङो अनसुलाखाय प्रभु आफा दिनैनि बे गोथार दिनावहाय गिदिरथार हाबाखौ मावबाय प्रभु आफा ओ हालेलुया प्रभु आफा दिनै नोङो बे बिनानावनि सायाव गिदिरथार हाबाखौ मावबाय प्रभु आफा बिनिफ्राय नोङो सैतानखौ होखारबाय आफा हाजासे हामबाय होनदों नोंनि सायावहाय हालेलुया ओ इसोर आफा नोंनि सायावहाय हाजासे हामबाय होनदों प्रभु आफा ओ हालेलुया नोङो अनखांबाय हालेलुया प्रभु हालेलुया प्रभु हालेलुया इसोर हामबायसै नोङो प्रार्थनाखौ खोनासंनायनि थाखाय नोङो बेबायदिनो गिदिर हाबा मावनायनि थाखाय दानो प्रभु आफा जे मानसिया दिनैहाय जाय बिनानावा दिनै प्रभु आफा सैतानजों भुत हमजानानै दङमोन प्रभु आफा दिनै थ्रु नोङो गोथार दिनावहाय गिदिरथार रंजाथाव आरो सोमोनांथाव हाबाखौ नोङो मावनायनि थाखाय बे बिनानावनि सायाव आफा नोंखौ हाजासे हामबाय होनदों नोङो महा निस्सय नोङो जोंजों लोगोसे दङ प्रभु आफा हालेलुया दिनै प्रभु आफा नोंनि गोथार बाइबेलनि गेजेरजों नोंनि गोथां बिसानि गेजेरजों प्रभु आफा जाय गिदिर हाबाखौ